Урамра хальлӗхе юр ҫук пулсан та Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарни, унӑн асамлӑхӗ сисӗнме пуҫларӗ. Ҫакна урамсемпе кану паркӗсенче уҫӑлса ҫӳренӗ чухне туйма пулать. Шупашкарти Калинин районӗ те Ҫӗнӗ ҫула капӑрланать. Хула илемӗпе Юлия Адюкова киленчӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни кашни утӑмрах сисӗнет. Хуламӑр та ҫак уява хатӗрленсе капӑр тум тӑхӑнать. Хула ҫыннисене килен-каяна асамлӑ сӑнпа илӗртет. Шупашкар урамӗсем тӗрлӗ ҫутӑсемпе ялкӑшма пуҫланӑ ӗнтӗ. Республика тӳремӗнчи чӑрӑш та хӑйӗн илемӗпе кунсеренех савӑнма, асамлӑха ӗненме пулӑшать. Хуламӑрти Калинин районӗнчи капӑрлӑх та кунта пурӑнакансен чунне савӑнтарать, кӑмӑлне ҫӗклет. Пӗлтӗр ку енӗпе кадет паркӗ уйрӑлса тӑнӑ пулсан, кӑҫал вара Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи лапама капӑрлатнӑ. 15 метрлӑ чӑрӑш, искусственнӑй чӑрӑш вырнаҫтартӑмӑр, илемлетрӗмӗр. Ҫавӑн пекех ҫак вырӑнта гирляндӑсемпе илемлетрӗмӗр йывӑҫсене. Хунарсем те кунта хӑйне евӗр. Акӑ, сӑмахран, сакура йывӑҫҫи те хӗллехи вӑхӑтра чечекре ларать. Ҫак капӑрлӑх хулара пурӑнакансене килӗшет. Вӑл каялла ачалӑха, юмах тӗнчине илсе ҫитерет, теҫҫӗ вӗсем. Мана питӗ килӗшет. Эпир мӑнукпа кашни кун выляма, уҫӑлма тухатпӑр кунта. Ачасем валли те, аслисем валли те пур вырӑн. И ҫамрӑксем валли те ларма, отдыхать тума вырӑн пур. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкар урамӗсем Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр пулмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.